and drift away. Evet arkadaşlar, bugün ETS 2'deyiz. Şu an yanımda Yusuf, Süleyman, Efe var değil mi? Evet, ben varım. Oğlum ben Yusuf. Gençler, Oğlum benim arabam kalkmıyor. Kızlar görüşüm hasta. Ne oldu? Oyunu bozdur hayvan. Arkadaşlar orada ayıpça bir şey yazdım, siz okumayın. Ya şu küçük olanlar okumasın. Abi ben gidiyorum. Gidiyorum dayı ben. Arap sen neredesin lan? Ya bu takılmamış abi ya. Ha ben geri atmışım, pardon. Aynen, ileri vites altta. Arkadaşlar bu oyun çok güzel oyun. Şimdi görüyorsunuz, tek kalması. Orada giderken bir tane benzinlik var, gel de oraya yanaştıralım Şimdi arabaları. önümüzdeki kırmızı Süleyman Efe. Şimdi bastırıyorum onu yanımda böyle. Gel Okan abi, gir şuraya benim girdiğim gibi. Ay kaza yaptım. Okan abi. Arabanın önü kalktı. Okan abi yavaş sakın. Artistik yapma ya, bizim bu konumuza. Bak boş atarım şimdi. Bak şimdi araba çektim. Boş atsan kaç yazar yavrum. Araba çektirmeyin oğlum beni. Kor ne? Evet arkadaşlar, V8 var altında. O yüzden Okan abiniz kıskanıyor. Bende Mercedes var oğlum. Kafamı yapıyoruz Ben de yani. Sky var. Sky. Bak Mercedes size göstereyim. Evet arkadaşlar, ben de kırmızı. Okan abiniz Bak. benimkini de göstersin. Bak şimdi dur azıcık geri bas. Hafif geri bas. Tamam dur. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Şöyle ben bir- farlarımı yakayım Şöyle bir. bir ekran kartı alalım. Ekran görüntüsü alalım. Evet, ekran görüntüsünü aldık. Şöyle bir kere daha alalım mı? Dur bir Okan abi. Ben farlarımı tam yakayım mı? Oğlum ben de yakın farları yakamıyorum. Hayır Okan abicim, o değil. Şu yandaki. Ha, tamam. Şimdi yine bir şey alalım. Görüntü alalım. Evet, gördüğünüz gibi kim demiş ETS 2 oynanmaz diye. Tabii. ETS 2. Arkadaşlar linkini aşağıya koyacağım. İndirmeyi unutmayın. Okan abi şimdi geriye çıkalım da benzin alayım ben. Benim benzin azalmış. Gördüğünüz gibi kapışacağız. Hayır Okan abi, tek yoldayız bak, dikkat et. Adamlar var, başka adamlar. O boşaltmış ki ya. Dur geri demiş. Okan abi beni bekle de Oy. benzin alayım. Tamam olsun. Gel arkama yanaş da sen de benzin al. Abi izin var bak. Benzinim var mı benim? Benim benzinim var ya. Gerek yok. Okan abicim bekle o zaman. Ben alıyorum. Bak sinyal yapmış. Bırak lan. Okan abi sen farlarını söndürsene, aküm biter. Oğlum. Sinyali söndürme kafasını görüyorum şimdi. Sinyal takılı kaldı. Bak oraya basacaksın, tamam. Okan abi ben çıkıyorum yavaştan. Sen de gel. Okan abi yavaş dikkat, Allah belanı verir bak. O dur be Okan abi, benim gaz vermiyor gaz. Tamam. Şimdi çık. Şey mi lan? Takıştı mı araba bizim? Dur ben durayım. Sen git. Ya artistik evi yolda gidiş bak. Bu internet hızı ne kadar arkadaşlar kasma. Şu an biz ucucunu kurtardım şu an. Kurtardı valla. Yani eski şoförüz. Diyormuşum tabii ki de. Hadi o kapattı lan. Çarp üstüne araba. Hız sabitleme var Okan abi. 39'da bırak, 39'da bırak, ben yavaş yavaş gidiyorum. Ben 52'de gidiyorum. Aynı yere götürürüz değil mi yükü? Abim ben bir yere gidiyorum valla. Basıyorum abi. Arkadaşlar evet, bazen kısa yolları kullanmalısınız. Şöyle yarıp geçin. Yavaş. Yarıp geçin arkadaşlar. Arabalar da yok ki, arabalar olsa daha güzel olur. Tabii. Ben basıyorum Okan abi valla. Bas. Ben de Kopattırıyorum. kapat. 53 şu anda 60'a var diye bile. Ben 55 ile gidiyorum şu Ben an 60 56'ya. ben 53'te gidiyorum Okan abi. Bence sen de 50'lerde bir şey ayarla. Valla ben 60 ile 70 ile gidiyorum şu an. 70'i de değil bre. Şu an seni sollayabilirim. 80'e geliyor. Aa çarpıyorum galiba. Okan İçine abi girdi. içinden geç. Okan abi içinden kaçıyorsun. Okan abi içinden bir şey geçiyor. Şu an 90'da mı gidiyorum lan? Oha, Dur Okan ben abi sen kenar. nasıl Ben çıkıyorsun? sağa çekeyim dur. Oğlum Mercedes'in gücü bu. Sen geç. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyor 75.
Hadi geçten kalk böyle. Ben geliyorum. Okan abi ben 60'la gidiyorum vallahi. Peki farları söndürsen bir. Şurayı bas. Heh tamam. Bir diyor ki Sen sinyal. sinyalini söndür oğlum önce. Bir sinyal. Ben 4'leri yaktım. Arabanın her yerinden bir ışık açıyor şu an. Anlayamadım. Hadi gidelim. Dur be Okan abicim. Benim gaz takılı kaldı. Da ben bir menüye giriyorum Okan abi. Bekle. Bir bekle. Şimdi ben şöyle bir Okan abicim yavaş. Yavaş. yavaştan çıkalım. Vitesimizi boşa alalım. Ara gazımızı çekelim. Okan abi buradan şeye gidiyoruz. Venezia gidiyoruz. Bu bayağı güzel. Araba sesi geliyor mu bilmiyorum. Tam bağırıyor acık. Var ya acık. Yani gördüğünüz gibi bazı kişiler demiş ETS2. Bu ETS2 nedir bu adı? Euro Truck Driver 2018 arkadaşlar. Aynen. O video pop'un çıkardığı bir oyun. Oyun çıkalı daha bir ay olmadı ama bayağı bir talep topladı. Okan abi sen salak mısın? Şunları ört. Ben öğretmenim oğlum. Ben salak. O ne diyor lan? Tokatlarım bak. Tokatlama abi. Tokatlama. Şu arabanın gazını atayım. Osturuyor şu an. Gazeti. Okan abi 100. Ben basıyorum valla. 30-40 kilometre hız. Görüyorsunuz yapıştırıyor şimdi. Hiç gazı bırakmayacağım önüne, görürsünüz bak. Ani bir şey olmadı. Yani hiç kimse geçemez bu Mercedes'i. Seni skanyalıyoruz. Şimdi Dayı Süleyman yavaş dayı. Okan abi dönüş var yavaş Okan abi. Okan abi yavaş dönüş. yüzde geliyorum bak. Ah geçireceğim lan. Aa! Lan sen vas. Arabayı kaptırdık. Arabanın kontrolünü kaptırdık. Okan abi dümdüz gitme Okan abi dön şuraya. Araba drift çekiyor. Okan abi Allah vurdu sana Okan abi. Araba drift çekti. Şimdi. Okan abi ben Benim- kaza yaptım Okan abi. Dur beni bekle. Dur beni bekle. Okan abi ben kaza yaptım ya. Okan abi yavaş gel Okan abi yavaş gel Okan abi yavaş Bana gel. geleceğe de cana gelsin. Okan abi içime girdin şu anda. dur. Yani kımıldama. Dur. Karşıdan bakalım dur. Boşa alalım dur. Dur lan dur garip dur. Okan abi kontağı kapatalım mı? Araba ben durmuyor ki. Okan abi sen... Ben içine girdim. Okan abi içime girme çok acı ya Okan abi. Okan abi senin suratını gördü şu an. Okan abi ileride bir yerde durma yeri var. Ben biliyorum bu yoldan gittim de. Ana biz buradan dönmeyecektik ya. Dümdüz gidecektik biz buradan. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Boş her zaman peygamber fitesidir. Bu Ama azalız. peygamber. Okan abi şuradan oyunu birazcık çılgın yapacağız. Şuradan geri döneceğiz. Hadi dönelim. Hadi dönelim yavrum yavaş. Yavaş. Sen dön ben geliyorum. Basmıyor araba. Elleyen gibi. Çok hızlı. Ben 28'de rampa çıkıyorum şu anda. Ben yavaşlayacağım şimdi ama yavaş. Burası Arkadaşlar multiplayer'da arabada Evet arkadaşlar yeniden döndük. Şimdi Süleyman abi sen yanında dur. Bas freni bas freni bas. Bas şimdi freni. Dur yanında. Sakın kımıldama. evet arkadaşlar Scania'nın gördüğünüz gibi frenleri çok güzel. Belki tamam sen. Ha ben buradayım. Okan abi sen yoksun. Sen de yoksun. Okan abi sen yoksun. Sen de bağlı mısın? Bağlıyım Okan abi. Evet bağlıyım Okan abi. Arkadaşlar Bağlı. bu video bu kadardı. Hayır lan. Daha bitmedi o. Dur bir ben internete bağlı Çünkü, vereyim. çünkü arkadaşlar 10 MB sınır koydum. O sınır bitmiş. Ya Okan O abi yüzden- ya. Ya Gerçi Okan abi otomatik ya. kendisi kapanmış. Okan abi ayarlara gir düzelt. Şimdi arkadaşlar zaten 10 dakikaya geldi video. Aa geldi vallahi araba geldi. Şimdi arkadaşlar da geliyor. Evet arkadaşlar Okan abi bok gibi bir oyun. Yani işte böyle de. Arkadaşlar 10 MB harcamıyor bu oyun. Onu söyleyeyim. Aynen. 1 saatte 10 MB harcıyor. Biz 1 saattir oynuyoruz şu an. Hayır Okan abi. Yani Okan abi 1 saattir oynamıyoruz. ben söylemezsiniz. Okan abi sus lan. Şimdi gördüğünüz gibi arabanın gazını atıyorum. Yani arkadaşlar. Tencere kapaklarını jant diye janta takıyorsun. Sus şurada. Tamam bu video. Hadi yazalım.
Şurayı video bitir. Şimdi gördüğünüz gibi aracımız Okan abi da sen böyle. birazcık bas. Okan abi bas. Okan abi. Okan abi basalım. ilerle, ben ilerideyim. Ben ilerideyim. Senin 1-2 kilometre ilerideyim. Bir Bir iki tane dağ gibi bir yer var. Dağ gibiden dönünce ben varım orada. Yanımda dur da beraber gidelim yan yana. Tamam arkadaşlar. Neyse ben de videoyu bitireceğim arkadaşlar şimdi. Şimdi şuraya bir kenara bir çekelim önce bir. Evet arkadaşlar hiçbir zaman unutmayın. Vakit nakittir. Bakın. Salak salak hareketler yapmayın. Kendinize iyi bakın. Oynayamaz diyenler oldu. Bu imkansız diyenler oldu. Ama bu ETS 2 değil. Aynen. Ama diyenler oldu ama biz yaptık arkadaşlar. O kanal Demir yapan bir kanaldır. Eğlence kanalıdır. O yüzden herkese hoşçakalın. Süleyman Efe'ye de hoşçakalıyoruz. Ve videomuzu kapatıyoruz.